bara svona lag sem ég hef notað repeatedly, hvort sem ég er einn heima eða í samlífi með mér eða öðrum, sem kemur alltaf að gýrin. Ok, það, og hvað lag er það? Að ég seti þetta, íttu bara play. Já, þetta er guð minn almáttur. Ekki segja mér það. Ég neita spilin. Ekki segja mér. Glæta hann eftir að sé lagið. Ég má velja lag. Svo allir að er ég. Nei, þú mátt ekki velja þetta lag. Jú, ég valdi þetta. Er þetta það sem ég held að þetta sé? Eftir þetta? Jesus! Guð minn góður, sökka maður lollipop. Oipop. Hvað er að þetta? Þetta er gott lag að það. Já, þú hlýtur að vera bara einhver eitilitin. Hlusti á þegar DJ Alligator kemur inn. Þetta er að eina sem ég er að reyna að gera ekki, það er að hlusta á þetta lag. Oi, bara stund. Hlusta, nú kemur kóngurinn. Hlusta það. Yeah. Hefur það? Minn góður. Hefur það verið með þetta í sætnarbygginu, ertu hreinskilin? Já. Býttu, hlusta, nú besti partur hvað þessu. You wanna touch it? Æru, jæja, þetta er ógæstlegt. Ég bestið afsökun á þessu, það er 5.11.09.57 og hvað lag fannst ykkur best? Ég verða að slökka þessu ógæðin. Nei, nú best, hækka þess. What the fuck you wanna do? I wanna suck on your leg. Þetta er svo von. Þetta er svo von flag. What do you wanna do? I wanna suck on your lollipop. Æru, 5.11.09.57. Hvaða lag fannst ykkur? Já, besta þessu, hvaða, fyrstur upp í fjóra, ekki vint? Fimm, okkur fjóra.